Ko nan terakhir, Mak. Nan terakhir bana lai ko. Iko agak anu juo, Mak. Agak bisa jadi kritik sosial, bisa jadi apolah namonyo. Lah bacampua lamaknyo galemeh. Indak babedo lai sadah jo tapuang. A go, Mak, makna pituahnyo ko. Kalau dicaliak pelajaran ka alamnyo ko, lamak go jo galemeh ka beda ko. Kalau lamak biaso urang mambuek gulai tu, nan lamak ko agak taputiahnyo saketek. Ya. Kalau angek gulai, iyo lai encernyo. Kalau dingin, mangarehnyo. Karuih baku. Ko nan lamak. Ya. Nan galemeh beda ko. Biaso galemeh ko gaji boh. Iyo, nyo ndak namuah, nyo liek taruih. Liek, sen. Iya. Dan sadah jo tapuang lah jaleh beda, walaupun samo-samo putiah. Iya. Ba tu, Mak? Surah lah, Mak. Iko sabananyo mungkin pado dulu-dulu lah tasingguang dek awak tu. Nyo harus dinaiakkan ka ateh. Ya. Ketika arato pusako babarapo pangulu mangecekan, kalau lah tapaso buliah digadai. Ya. Amak setuju lo itu. Ya, ya. Tapi ndak digadai bahaso sabalum Balando tu. Tasando namonyo. Tasando. Ha. Ya. Nan partamo, rumah gadang katirisan. Ya. Kalau rumah tirihnyo, berarti sagadang kalingkiang kurang. Ya. Dek tirih. Ya. Alah ka mungkin sawah digadaian. Berarti makna ko ndak fisik tu ko. Ya. Makna ko adalah roh dari sebuah upaya untuk menjernihkan masalah di dalam kaum. Ndak lamak awak duduak tu katirisan, ndak sanang ati duduak, nah itu contoh itu. Ya. Ha. Mayik tabujua tangah rumah. Nah, mayik tabujua tangah rumah ko apo ko? Apakah di Minangkabau ko ado mayik tabujua tangah rumah nan indak bakapan? Ndak ado doh. Ndak. Ndak. Berarti itu tadi maknanya. Batin kamanakan ko lah rusak. Nan galemak jo galeme, ndak basisiah halal jo haram lai doh. Ndak babiso sunaik jo paralu lai doh. Lah rusak batin dari kamanakan ko untuak nyo bariduik di tangah nagari. Baru bisa lai pitih urang suku ameh angku atau rupiah agak ciek tu angku. Pabuek sawah ambo nan sapiriang ka bawah nan agak gadang tu ah. Ka panga pitih di Sutan, panga pitih Mak Katik, kamanakan ambo lah payah nak ditambah ilimunyo saketek, disuruahnyo pai ka sianu, untuak itu guno pitih. Baru itu gunonyo, supayo jan bacampua galemak jo galeme. Nan baiak jo nan buruak lah ndak tantu bateh jo ruang lai. Ndak tantu bateh lai. Sadah jo kapua. Secara berekonomi, ndak tantu lai, kadang-kadang lah jaleh di daerah iko, ndak amuah urang baparak bawang dah. Tu awak baparak bawang jo. Tu ndak sio-sio. Gagal. Gagal. Tu sio-sio iduik namonyo. Di nagari awak ko, kalau dingin-dingin nagari ko, atau bantuak di Alahan Panjang tu, urang baparak bawang, lai ado kabuik sinan lai. Bawang kalau dek kabuik harus ditembak sajo. Ya. Diantisipasi supayo jaleh inggo jo pitih berekonomi ko, supayo harato jan tagadai. Jan basa ko caro bausaho lah bacampua galemak jo galeme. Artinyo, salah satu, latak pupuak urang tujuah karuang, pupuak kandang di ateh dalam pondoknyo tu bajapuik duo. Tu lah bacampua galemak. Awak samo baparak jo inyo tu. Tu lah bacampua galemak jo galeme. Dan Mak Sampan kan agak rancak lah bunyi tu. Bajapuik duo. Iyo, kalau dikasaan agak kasa bunyi, ya. Iyo. Cuman yo dijapuiknyo, dipinjam, dipakainyo duo. Iyo. Nan punyo mah kawan. Iyo, mah kawan. Jadi, halal jo haram lah bacampua, baiak jo buruak lah bacampua. Ya, ndak bapisah lai. Lah manyatu. Kalau aia jo minyak masih hebat. Iyo, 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 iyo. Dikuncang bana aia jo minyak kan manyatunyo tu. Ditanang saketek jo pisah baliak. Iyo, pisah baliak. Tapi kalau lamak jo galeme, ndak amuah jo doh. Nyo lah malakek selo jo. Malakek. Nan lamak ko sudah nyo cair, nyo lah malakek ka saluruhnyo ko yo. Iya. Apolai kalau nagari takah di awak ko agak dingin saketek. Capek nian malakek kan, Mak. Ndak tantu nan ma nan lamak jo galeme kalau lah bacampua nyo yo. Jadi dalam berupaya, dalam berusaha, dalam berekonomi, cari ya nan adaik basandi sarak tu, kok halalnyo jaleh hisabnyo tu. Jan dipacampuan galemak jo galeme kalau ka tingga di nagari. Jan dipacampuan parangai elok jo parangai buruak kalau ka tingga di nagari. Kalau sosial, Wak, ya. Iyo, kalau nan jadi anak bujang, kalau itu kan jatuah ka bujang nan tigo tu. Bujang Langkisau, Bujang Pangusau, Bujang Parisau tu. Ah, mestinyo kan bujang pusako nan awak pakai andaknyo, supayo iduik di nagari ko aman gitu. Ah, pandai tahu dibayang kato sampai. Iyo, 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 iyo. Tahu dikorong jo kampuang, tahu diduri ka mancucuak. Iko ndak kan bacampua doh. Tapi kadang-kadang kawan lo manolongan. Ah, nyo manyampak galeme ko ka awak saketek, nyo awak lah iyo bana lo ko mok rapuah. Kironyo galeme. Cek ko rawannyo le kan. Iyo. Jadi memang dalam hidup jan dicampua bauan antaro baiak jo buruak. Buruak. Ya. Kalau di dalam basosial antaro nan elok jo nan ndak elok jadi pacampuan. Jadi pacampuan. Karano pisahkanlah, bukan hanyo untuak dibaok, tapi jalehkanlah tagaknyo di ma. Itu tibo itu nama. Iya. Di buruak ko di baiak? Tamasuak arato pusako. Yang tadi Mak kecek. Ya. Kalau arato pusako ko, kalau lah bacampua galemak jo galeme di ayah. Payah. Jadi panyakik ya? Jadi panyakik, pusako tinggi jo pusako randah, dinyo lah samo sen. Ndak amuah doh. Nyo memang jadi pacampuan gitu. Barang ko ganggam baruntuak. Ah, jaleh onggoknyo cici. An tahu-tahu nyo pacampuan jadi kawan. Iya. Lah ayah dek, ndak senang punyo je. Iya. Padahal mamaknyo nan manitip. Iya. Iyo, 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 iyo. Jadi, kalau bahaso lain, di urang gaek awak saisuak, kalau ka iduik di ateh dunia ko nah, jalehan onggok kantang, curang manggaleh, jalehan onggok bawang, jalehan onggok saladari, jaleh onggoknyo pamperai. Lah ado onggok ciek-ciek, nak jan ang pacampuan. Kalau ka ang pacampuan di kuali se bisanyo je. Iyo, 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 iyo. Nyo tetap je bisa bacampua, tapi di kuali. Iyo, tapi lah lamak barang baru. Lah lamaknyo. Lah barang baru lo. Lah barang barunyo. Tantu lo kadar jo ndak kadar, eh. Iyo. Iyo, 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 iyo. Batua, batua. Jadi giko, Mak. Setelah kito sakian lamo mancubo mancaliak surahan yang bisa kito caliak, ternyata memang urang Minang ko pandai mangumpa alamnyo kalau dikumpa sabalun kukunyo. Iya. Tapi katiko cubo surah mereka, ndak tangku lo bateh do gadangnyo. Oh, iya. Bakecek ko kini di mungko awak ado cubadak, wah. Iya. Cimeeh di urang, incik cubadak bagomok, wah, nyo. Iya. Ndak lo nan paling licin pado itu le tu. Iya, jadi memang pulangnyo ka diri tadi. Makonyo, dari banyak penjabat, yang penting itu menjaga nilai. Itu kan banyak penjabat mangecek bantuak tu. Manjago nilai-nilai kebudayaan nan tersimpan di dalam filosofis paralu dijago. Tapi kan awak caliak realita hari ini, baa teori, baa rancangan manjago nilai tadi kan ndak ado doh. Hanyo tembus di tataran program praktek di muncuang. Muncuang. Bajua kaliling kampuang. Iya. Carito ko. Tapi katiko dipraktekkan, ndak tantu caronyo. Ndak tantu caronyo. Ndak ado rononyo. Ndak, kalau bahaso nan mudo kini, ndak ado aplikasi. Padahal, iko hal ketek nak bahasnyo. Iya. Seluruhnyo bisa dimasuki dengan pituah-pituah ko. Iya. Dan hasil darinyo bukan hanyo sekedar tahu, tapi arif akibatnyo. Nan intinyo tetap arif. Jadi bukan alim. Bukan. Kalau alim tu bisa diapal. Ya. Bisa diulang-ulang. Difahami, itu bisa diinok manuangan. Tapi arif, iko yang lebih lauah. Luehnyo. Iya. Dan iko yang lebih dalam dalam pemahamannyo. Iya, iya, Mate? Iya, sababnyo arif tu kan diagak di dalam ati, ditibang dalam itihad. Sapakaik ati jo jantuang, sakato budi jo aka. Budi manumpu ka ilimu, paham babisiak dalam batin. Tu nan arif. Baru kato nan bana dikatoan. Bapikia sabalun mangecek, usah dikecekan sado nan tapikia. Kalau dikecekan sado nan tapikia, ah, bacampua kalimat. Iya, kok panyakik jadinyo iko. Kok lai angek aman lah. Iya. Kok tibo lah dingin, lakek di langik-langik. Jadi bakato pun jan dipacampuan nan elok jo nan buruak. Hati-hati. Bausaho jan dipacampuan nan hak jo nan batil. Basosial pun model itu juo. Basosial tu Kama pun jan pacampua-campuan. Jan dipacampuan. Onggok lado, onggok lado, onggok kantang, onggok kantang, onggok saladari, saladari. Iyo. Kok ka dipacampuan kudian se lah. Ah, tu ah. Di dalam kuali. Di dalam kuali. Hanyo manjadi lamak lo nyo. Iyo, iyo, iyo. Batak namo tu kali. Gulai namo, dak kantang doh. Dak kantang. Gulai kantang, gulai saladari. Iyo. Jadi itulah, Mak. Sabananyo mudah-mudahan kito berharap, selalu kami ulang baliak bahwa nan kami diskusikan ko bukan kato putuih, ndak, Mak? Ndak, ndak pernah kato putuih. Ndak kato putuih. Dan di siko, ikolah bukti bahwa kok diguluangnyo iyo dikumpa saleba kuku. Namun kok dilapehnyo baliak ke, iyo saleba alam. Makasuiknyo apo? Kami hanyo mamulai. Tapi kami mamulai aroknyo sudah dimulai langkah ko, ado nan manaruihan jo langkah ko, jan baranti pulo di tampek kami. Iya. Dan mudah-mudahan ka Mak Katik panjang umua, sehat, lapang rasaki, tetap jo bisa mambari ruang untuak nan mudo-mudo. Karano musim batuka, ari baganti. Iyalah. Kalau ndak kito siap galo untuak bisuak, kito lo nan rugi. Kanai pitua, Cek. Ah, tu, Mak. Elok nagari dek nan tuo. Rancak tapian dek nan mudo. Kalau ndak elok nan gaek-gaek ko kini mambarikan patuah nan salah ka nan mudo-mudo, sansai nagari. Jadi itulah. Kalau ndak tapek denyo, contoh tadi ambo nyampai ni, Cek, cubadak bagomok, itulah sebuah istilah yang sangat populer di kito danga, mungkin ndak pituah, tapi pamainan bahaso di urang Minang, tapi itu dalam maknanyo. Kalau hanyo licik ndak bara doh. Tapi kalau Incek cubadak bagomok, tu lah dewanyo licik tu mah. Itulah kami dari Saluak ari ko, tarimo kasih untuk kito basamo. Jan lupo dukuang kami. Kami di Saluak bausaho semaksimalnyo untuk mambantu kito manyurahkan a yang patuik kami surahkan. Ciek lai sanak, kebetulan, alhamdulillah, Mak Katik lah cubo mambuek karya-karya dokumentasinyo. Di siko baliau kini, Mak Katik, lah mambuek lo buku. Buku yang bajudul Ragam Pasambahan atau Panyambahan Adat dan Budaya Minangkabau. Jadi, ko buku ko salah satu karya baliau dalam rangka mangabdikan dirinyo ka masyarakat, ka budaya, dan ka Minangkabau. Mangko, kalau ado nan nio buku ko, bisa mahubungi kami nanti di Saluak, dan juo bisa juo lansuang mahubungi baliau, Mak Katik. Salain itu juo ado buku-buku lain. Di siko ado pulo ko karya-karya yang kemudian kito harapkan dimiliki hendaknyo oleh para urang Minang, setidaknyo sebagai referensi tambahan dalam pembicaraan dan kehidupan sehari-hari. Di siko ado lo buku, yaitu Pantun Minang, 5.000. 5.000 pantun Minang, dan duo bahasa. Bisa dipakai untuk Minang sendiri, dan juo bisa dipakai untuk nan di rantau, nan kurang biaso bapakai bahaso Minang, ya, anaknyo, makai bahaso Minang dalam hariannyo, mangko pakailah buku ko. Dan buku ko ado lebih dari ribuan ko isinyo ko, pantun di dalam. Supayo mereka bisa juo kemudian memahami budaya-budaya kito nan sudah ado dahulunyo sampai kini. Setidaknyo mereka tahu dengan dima asalnyo dan kama hendaknyo. Ha, tu lah. Jadi ado duo buku kini ko. Yang pertamo Ragam Pasambahan, Bisa yang dipakai 18 kabupaten. Ah, iko umum ko. 18 lapan kota ko, ko lah diumumkan. Jadi beliau berusaha mangumpuakan ko. Yang kaduo adalah karya beliau yang langsung kata pengantarnyo adalah Menteri Kebudayaan Fadli Zon, yaitu tentang pantun Minangkabau. Yang di dalamnyo lah ribuan pantun. Nan tentu ado dalam pituah, di dalam pun ado babantuak nasihat-nasihat dalam Minangkabau. Jadi, kok ado dunsanak kito nan nio maambiak buku ko, karya iko, dan dokumentasi, silakan hubungi kami di Saluak, dan juo sekira juo bisa melalui Mak Katik. Nan di rantau, nan di kampuang, jan lupo dukuang kami juo. Kami di Saluak izin undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.